puasa yang makbul insya-Allah. Sebab Allah SWT firman dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-23, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qadimna ila ma 'amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kami terima amalan-amalan yang mereka lakukan, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amalan-amalan itu kami jadikan seperti debu-debu yang berterbangan. Artinya di sini apabila Allah Subhanahu wa taala mengatakan demikian, amalan-amalan yang dilakukan oleh orang-orang yang tidak mempunyai ilmu tetap dihadapkan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi amalan-amalan itu kemudian dijadikan seperti debu-debu yang berterbangan. Tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah juga kita dalam menunaikan puasa ini mesti mempunyai ilmu. Sekurang-kurangnya kita tahu apa itu rukun puasa, apa itu syarat-syarat puasa, apa itu sunat puasa, apa itu perkara-perkara yang makruh di dalam puasa. Sebab kita punya puasa ini seperti mana yang saya nukilkan di minggu yang lalu, dia ada peringkatnya. Kalaulah contohnya kita berada di tahap yang pertama, lalu kita melakukan perkara-perkara yang memakruhkan di dalam puasa kita, menyebabkan puasa kita turun dia punya markah. Di minggu yang lalu Ustaz sudah mengatakan bahawa tahap orang yang puasa itu ada 3. Seperti yang mana yang kita nukilkan di dalam kitab Fi Zilalil Quran yang ditulis oleh sebab ini ahli tasawuf ini Imam Ghazali menulis di dalam kitab Fi Zilalil Quran. Dia mengatakan tahap orang berpuasa ini ada 3. Yang pertamanya khawas, kata Ustaz. Yang pertamanya awam. Awam ini artinya orang yang sekadar menahan diri dia untuk tidak makan, untuk tidak minum di dalam bulan puasa. Dia tidak makan, tidak minum, dan menahan nafsu syahwatnya. 3 ini saja yang dia lakukan ketika mengadakan puasa. Orang ini markanya 50%, kata Ustaz. 50%. Bila kita katakan 50%, kalau dia melakukan perkara-perkara yang makruh di dalam puasa, sedangkan benda itu dia tidak tahu, tetap akan markanya turun daripada 50 itu pergi 47, pergi 48. 47 ataupun 48 itu gagal kan? Ustaz tanya, 47 atau 48 gagal kan? Markah lulus 100. Artinya kalau markah penuhnya 100, markah lulus 50. Kalau 27 gagal. Artinya apabila gagal, maka kita termasuk di dalam hadis Nabi SAW. Wailun liman adraka Ramadan falam yughfar lahu. Celaka bagi orang yang sempat berada di dalam bulan Ramadan ini tapi tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa mereka. Celaka, artinya rugi kita. Berpuasa penat-penat sepanjang orang kata 30 hari dalam bulan Ramadan tapi tidak diterima kita punya puasa. Melainkan dia menjadi satu dosa kepada kita. Tidak rugi, tidak rugi. Tahap yang kedua ialah tahap yang awam. Tahap awam ini tahap khusus. Tahap khusus ini bukan sahaja mereka yang menahan dirinya tidak makan, tidak minum, menahan nafsu syahwatnya. Bila dikatakan nafsu syahwat itu faham kan? Artinya hendak kita bersama-sama dengan istri kita. Itu tidak boleh dilarang di dalam bulan puasa. Nanti kita sentuh di dalam kita dengan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Kita akan sentuh ni sikit. Jadi artinya di situ mereka ini bukan menahan daripada 3 perkara ini sahaja, tapi juga menahan penglihatan mereka,
Mereka menahan pendengaran mereka, penglihatan mata lah. Pendengaran mereka, kemudian menahan mulut mereka, kemudian menahan tangan mereka dan menahan kaki mereka. Ini merupakan panca indera yang ditahan di tahap yang kedua ini. Biasanya kita ni kalau puasa sama dengan kita tak puasa. Kalau nampak yang Masya Allah, yang up to date itu, semua mau tengok. Ya kan? Semua mau tengok. Free. Depan kita mau tengok siap. Masalahnya akan mengurangkan kita punya pahala puasa. Tapi kita dah tahu, tapi sudah syuk depan kita, tengok je. Ini masalah. Begitu juga kita mendengar sesuatu yang lagha, sesuatu yang sia-sia dengan muzik yang kita maksud. Kecuali kata Ustaz, muzik-muzik yang ada unsur-unsur ketuhanan yang boleh mengingatkan kita kepada Allah SWT, itu okey. Tapi kalau yang dung tidak punya dagak pun sampai orang kata mau menutup, itu susah. Dan kita bercakap sesuatu yang sia-sia, mengumpat orang dan sebagainya. Ustaz, ini sudah kita mengantuk ini, mau tidur, bicara malam ini, kan? Itu mengumpat tu mafinya, kan? Mengumpat tu. Kita ni sekadar memberikan peringatan, agar sama-sama kita punya puasa itu diterima. Dan di peringkat yang ketiga ialah orang yang berada dalam keadaan khawas. Khawas ini dia bukan saja menjaga apa yang dijaga di tahap yang pertama tadi dengan di tahap yang kedua, tapi mereka ini juga menjaga hati dia, menjaga pemikiran dia, menjaga hati daripada sifat-sifat yang mazmumah, asal, dengki, takabbur, sombong dan sebagainya. Kalau ini dapat dijaga, orang yang berada di tingkat yang ketiga ini, mereka berada markah orang 90 lebih. Kalau tadi peringkat yang kedua 70 lebih. Tapi kalau 70 lebih pun itu sudah cukup. Kalau kita sudah melakukan perkara-perkara yang makruh, kan maka kita 70 lebih itu 75 itu sekurang-kurangnya turun pergi 70. Lulus segitu. Lulus segitu kan? Okey, tidak ada masalah. Jangan sampai yang peringkat yang ketiga dari peringkat yang pertama. Jadi peringkat yang ketiga ini 95%. Siapa nak mau? Ingatkan kamu, Ustaz pun mau juga. Tapi masalah macam mana kita dapat menjaga pemikiran dan hati kita ni, menjaga pemikiran kita ni daripada sesuatu yang memikirkan melainkan keridaan Allah SWT semata-mata. Ini susah. Perkara ini bukan senang. Jadi ini ada tingkat puasa orang-orang yang melakukan puasa di dalam Ramadan. Kita kena sekurang-kurangnya kena berada di tahap yang kedua. Kita nak mau di tahap yang pertama. Hari ini insya-Allah kita akan membicarakan tentang syarat wajib puasa. Antaranya yang dikirkan di sini, yuskaru wujub siyam Ramadan an tatawaffar al-umur al-taliyah. Yang pertama, Islam dia kata. Islam di sini artinya orang yang bukan Islam tidak wajib bagi dia puasa, tapi dia dituntut apabila dia ada akhirat nanti. Orang-orang yang kafir ni, kami bukan wajib puasa kan? Tapi orang akan dituntut disebabkan mereka tidak puasa di dunia ini. Mereka dituntut. Yang kita kata orang kafir senang aja tak puasa, mereka akan dituntut di hari akhirat. Kalau orang kata disebabkan kekafiran mereka orang tak puasa, itu akan ada balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang kafir ini apa-apa saja diwajibkan kepada kita sebagai orang Islam di atas muka bumi, termasuk sembahyang, zakat, apa semua, orang tidak melakukannya, orang tetap akan dituntut. Orang tetap akan dituntut. Tak pendengaran kan ni kita sebelah ni. Nanti dia kata apa, kita rasis. Bukan ini, Ustaz terangkan ini yang betul. Yang betul, orang kafir tetap akan dituntut. Yang kedua, at-taklif. Artinya taklif ini sudah diwajibkan kepadanya untuk puasa. Ini yang biasanya anak-anak yang akan baligh, yang sampai sudah umur 15 tahun bagi laki-laki dan sampai itu umur 13 tahun bagi perempuan. Bagi mereka ini dituntut bagi mereka untuk mengadakan puasa. Bagi
apabila tidak dituntut puasa. Tapi apabila dia sedang dituntut dia untuk melakukan puasa. Nabi SAW ada bersabda di dalam satu hadis, dia mengatakan rufi'a al-qalam an salasa, anin naim hatta yastayqiz, wa anil sabi hatta yahtalim, wa anil majnun hatta yaqil. Dan Nabi SAW diangkat bagi umatku 3 perkara. Yang pertama, orang yang tidur sampai dia sedar. Orang yang tidur ini maksudnya contoh yang kita dalam bulan Ramadan ini kan disebabkan terlewat tidur, tiba-tiba tak terbangun makan sahur kan. Sedangkan dalam sahur itu ada keberkatan. Kata Nabi SAW, tasaharu fa inna fis sahur barakah. Kan, artinya barakah yang dimaksudkan keberkatan ini, kita menempuh Ramadan ini dengan kekuatan. Kita kalau niat kita itu insya-Allah betul, kemudian kita bermakan sahur, kita tidak merasakan apa-apa dalam bulan Ramadan. Kita rasa okey je, macam biasa je. Itu artinya keberkatan daripada kita makan sahur. Artinya kita tak makan pun tak apa, dan tak masalah. Tapi kalau yang tak berkat ini, pukul 9, pukul 10 sudah dia rasa lapar. Ditengok, ada ikan ini, dan ada daging ini, ada telur ini. Orang ini bagus makan nasi. Nanti makan. Datang bininya ke rumah, bang, kenapa kurang kita punya ini? Tak betul, mungkin ada tikus balik. Masya Allah. Ini jadi masalah orang yang macam ini. Artinya keberkatan di dalam melakukan puasa itu tidak ada. Ini yang kita masukkan dengan keberkatan. Mesti ada itu. Yang kedua, budak-budak sampai dia akhir balik. Anak-anak yang macam kita ceritakan tadi. Yang ketiga, orang yang gila sampai dia berakal. Yang ini dimaafkan daripada menunaikan kewajiban yang telah diwajibkan kepada seorang Muslim ketika dia berada dalam keadaan Islam. Itu diwajibkan bagi dia. Yang ketiga, sunyi daripada perkara-perkara yang haram dia untuk mengadakan puasa. Antaranya yang pertama, at-tanaffus bil haid, yaitu perempuan yang datang haid. Artinya perempuan yang datang haid itu tidak boleh puasa. Tapi kalau dia menahan diri dia untuk tidak makan di dalam bulan Ramadan, kan, artinya dia datang bulan. Tapi bila dia datang bulan sebabkan Ramadan, dia tak makan, tak minum, dia tetap akan dapat pahala puasa. Dia ini datang ini kan, dia tak makan, dia puasa. Tidak. Keutamaannya apabila dia menghormati bulan Ramadan, dia tak makan dan minum, dia dapat pahala. Perempuan itu bukan sembarangan juga yang dia, walaupun dia dalam keadaan macam itu dia nak puasa, dia puasa, dia dapat pahala itu perempuan. Begitu dia perempuan yang berada dalam keadaan nifas. Perempuan dalam keadaan nifas artinya setelah melahirkan 40 hari, 44 hari, maka dia tidak diwajibkan kepada yang puasa sebab keluar masih darah. Jangan 45 hari. 45 hari besar itu masih dalam haid, dalam masih dalam keadaan nifas. Berapa saudara punya ni? 45 hari. 45 hari itu bukan dikira nifas. 45 hari, 1 hari itu dikira istihadah, darah istihadah itu. Artinya darah putus. Anda dikira nifas lagi. Dia mesti mengadakan puasa. Itu tidak dikira. Ini bagi perempuan kata Ustaz, haid dengan nifas ini. Jangan pula laki-laki pun ikut. Mat kenapa nak puasa? Macam datang bulan pula. Masya Allah. Laki-laki dada datang bulan, dada datang nifas bagi laki-laki. Ini untuk perempuan saya. Yang kedua, al-ighma, pingsan. Sekiranya dia pingsan daripada pukul 8 contohnya, dia puasa, makan sahur, tiba-tiba pukul 8 pingsan dia, sampai dia berbuka puasa pukul 6.30 kita buka puasa kan, 6.30
35 macam itu baru dia sedar pahala ini, dia punya puasa ini tetap tidak dikira apa? Batal dia punya puasa. Tapi kalau dia pingsan, contohnya daripada pukul 8, pukul 4 dia sadar, teruskan puasa, itu dikira. Tapi kalau sudah terlepas daripada makan ini, iftar ini, makan ini, buka puasa, maka tidak dikira dia punya puasa. Ini bagi orang yang pingsan. Begitu juga bagi orang yang gila. Kalau sepanjang bulan Ramadan itu gila, dia tidak wajib puasa. Tapi tiba-tiba dia sedar di pertengahan bulan puasa dan Ramadan sedar, tidak gila, mesti puasa terus. Apakah yang orang punya puasa yang tertinggal ini wajib untuk diqadar? Tidak. Ini termasuk di dalam hadis Nabi SAW tadi. Anda wajib diqadar dosa. Dan yang seterusnya, yang ketiga, marad, sakit. Tapi bukanlah yang maksudnya dengan sakitnya sakit yang sikit saja. Aduh, sakit kau, tak boleh puasa. Yang sakit kaki kau, kenapa pula kau tak puasa? Yang sakit kaki. Dan jadi bukan sakit yang dalam tubuh badan kita. Yang sakit kaki atau tangan, ada tak boleh puasa, sakit tangan tu. Masya Allah. Ini masalah. Yang sakit tangan, kaki, sakit kita belum di dalam badan kita, contohnya macam gastrik yang melampaukan, itu lain, itu ada excuse dia. Tapi kalau ada sakit kaki, sakit tangan, itu masih boleh puasa. Jangan dijadikan alasan untuk tidak puasa. Yang keempat, orang yang dalam perjalanan, artinya musafir. Ini juga bolehkan mereka untuk berbuka puasa. Kan kita baca dalam ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 165, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum wa man kana maridan aw 'ala safarin fa 'iddatun min ayyamin ukhra. Di sini dia kata Allah Subhanahu wa taala, syahid ayat itu siapa di kalangan kamu yang sakit atau dunia berada dalam keadaan musafir, boleh buka. Dibenarkan buka berdasarkan kepada ayat itu. Boleh buka, tapi dia mesti menggantikannya dengan hari yang lain. Mesti digantikan dengan hari yang lain. Yang dimaksudkan dengan perjalanan musafir sini, kita telah putuskan dalam majlis fatwa peringkat negeri Sabah. Majlis fatwa peringkat negeri Sabah telah putuskan bahawa di Sabah kita ini 80 km saja. 80 km. Artinya bila 80 km itu kita sudah boleh jamak dan qasar. Kenapa? Sebab keadaan Sabah kita ini tidak mengizinkan dibandingkan dengan di Semenanjung. Kita di Sabah ini jalan Bukit Bukau, jalan pun Masya Allah dia punya jalan tu macam jalan bulan orang kata kan. Jadi ini tidak mengizinkan, dibenarkan kita untuk menjamakkan solat qasar apabila kita telah melalui 80 km. Itu diputuskan dalam majlis fatwa peringkat negeri Sabah, sudah diputuskan itu 80 km boleh. Artinya kalau macam dari sini pergi Beaufort tu boleh tak? Kan? Kalau dari sini pergi Beaufort tak boleh lagi. Tak boleh dia kau buka mat. Kau pasal tidak sah. Kenapa? Aku musafir pergi Papar. Papar tu tak kata. Ya kan? Tak kata Papar tu. Tak boleh. Ataupun pergi Torai. Torai tu masih dekat lagi. Mungkin kalau ketemu dia. Nanti apa nama Torai tu masih dekat lagi. Jadi jangan dekat-dekat yang macam begitu pun kita mau buka puasa. Tidak rugi kita puasa dalam bulan Ramadan ini. Pahalanya besar kata Ustaz. Kan itu sebab di sini Imam Ibn Rajab di dalam kitabnya Tauhid Ma'arif dia menukilkan kata-kata Al-Imam An-Nakhi. Imam Nakhi ada mengatakan di dalam kitab itu Sawmi yawmin afdalu min alfi Sawmi yawmin min Ramadan afdalu
min alfi yawmin. Artinya puasa satu hari di dalam bulan Ramadan ini lebih baik daripada kita puasa 1000 hari di luar bulan Ramadan. Tidak baik gitu. Baik tu. Kita puasa satu hari saja dalam bulan Ramadan ini, tapi pahala yang kita puasa satu hari dalam bulan Ramadan ini seolah-olah menyamai 1000 hari di luar bulan Ramadan. 1000 hari. Kadang-kadang satu tahun pun berapa setahun? 360 lebih hari. Lebih itu satu tahun pun puasa masih tidak dapat menyamai ke satu hari puasa dalam bulan Ramadan. Macam mana ini? Artinya kita untung di dalam bulan Ramadan ini. Sebab itulah Nabi SAW, kata Imam Al-Qurtubi, sahib kitab al-tafsir, di dalam tafsirnya Al-Jami' li Ahkamil Quran, dia mengatakan Nabi kita SAW merasa macam ini orang kata sedih. Nabi kita SAW merasa sedih. Sebab kenapa diperlihatkan kepada Nabi kita Muhammad SAW umur umat-umat yang terdahulu, umur umat-umat yang terdahulu panjang, 400 tahun, 500 tahun, 900 tahun, bahkan ada sampai 1000 tahun. Sedangkan umur umat kita di Muhammad SAW pendek, 60 tahun pol, 40 tahun pol, jangan 40 tahun, 20 tahun pun ada yang pol. Jadi umur kita lebih pendek. Maka atas dasar Allah SWT rahmat dan kasih sayangnya kepada seluruh hambanya, Dia memberikan satu bulan yang paling istimewa kepada umat Muhammad SAW. Inilah bulan Ramadan yang kita tunggu-tunggu untuk kita beramal-amalkan kebaikan. Yang ketiga, al-ajiz anisiyam. Orang yang tak mampu untuk berpuasa. Ini orang tua. Orang tua ini kadang-kadang ini yang orang sakit ini tak mampu untuk berpuasa. Maka mereka ini boleh berbuka puasa, tapi kena qada, mesti diqadakan puasa. Itu fa'idatun min ayyamin Bukhari, kita bacakan di dalam ayat tadi, mesti menggantikan dengan hari yang lain apabila mereka berpuasa. Orang yang bekerja keras, orang yang penat bekerja di sepanjang hari dia bekerja, contohnya membina bangunan di panas terik matahari. Orang yang macam begini perlukan kekuatan. Jadi kalau contohnya dia tidak mampu untuk melakukan puasa, dia dibenarkan untuk berbuka puasa. Orang yang kerja pagi berat kata Ustaz, membina bangunan itu berat itu, naik sini, naik sana, mengangkat batu-batu dan sebagainya, itu pun penat. Mereka orang yang macam begini dibenarkan mereka untuk berbuka puasa, tidak ada masalah. Sebabkan ini kerja yang mereka lakukan itu kerja yang berat, dibenarkan. Janganlah pula kita sikit-sikit kerja pun sudah nak mau puasa. Ya, Ustaz pernah ke Kuala terbarang tadi daripada sini pergi pergi Papar. Kau ni kereta ekor itu. Jangan. Ustaznya jarang jual. Ustaz ini tengok orang ni tak ekor dalam kereta. Semua berekor. Kan? Kau ni Papar di sini pergi Papar itu ekor itu. Sudah nak mau puasa. Macam mana? Adri. Jadi kita kena jaga-jaga sikit. Kita boleh kerja itu bukan orang, hanya sekadar mengantar barang saja. Rukun puasa. Rukun puasa di sini ada dua. Yang pertama, niat puasa. Niat puasa ini dibahagikan kepada 3 bahagian. Yang pertama, kita mestilah berniat pada malam hari. Niat kita puasa itu mesti dalam bulan ini, dalam bulan Ramadan. Ini yang bicarakan dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan, niat kita itu mesti lepas daripada sembahyang Isya ataupun sebelum terbit fajar. Artinya sebelum azan. Sebelum azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebelum azan itu kita mesti niat untuk puasa dalam bulan Ramadan. Siapa yang tak terniat pada hari itu, pada malam itu,
maka tidak ada puasa lagi. Dalam bulan Ramadan ya saya dapatkan puasa sunat. Puasa sunat itu okey, walaupun kau jadi pas azan kau niat dalam pukul 9, niat dalam pukul 10 tak apa. Itu tidak ada masalah. Sebab Nabi SAW ketika dia pergi ke rumah Aisyah radhiyallahu anha, dia mengatakan, hal indakum min ghada, adakah bagi kamu makanan? Kata Nabi SAW, ini pada siang hari, bukan Ramadan, siang hari. Kata Aisyah, tidak ada. Kan? Ini idan sahih, kata Nabi SAW, maka aku buat puasa. Itu puasa sunnah. Sudah lewat itu Nabi SAW. Tak apa. Tapi Ramadan tak boleh. Ramadan syaratnya ittifaq ulama yang empat, Hanafi, Maliki, Syafi'i dengan Hanbali, mesti niat puasa pada malam hari. Man lam yabit as-siyam qabla al-fajr fala siyamu lahu. Siapa yang tidak berniat puasa pada malam hari, tidak ada puasa. Sebab itulah imam lepas daripada sembahyang witir itu mesti mengingatkan makmum niat puasa. Sebab kalau kita tidak niat puasa, rugi kita punya puasa, sia-sia kita punya puasa. Tidak boleh. Yang kedua, menentukan puasa itu. Macam mana menentukan puasa itu? Kita niat nawaitu shaum ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hazihi sanati lillahi ta'ala. Kan? Artinya kita mesti di dalam puasa itu mesti menyebutkan bulan itu saja aku niat puasa dalam bulan Ramadan. Mesti disebutkan dalam bulan Ramadan. Kata Ustaz, mesti disebutkan. Sebab itu ketentuan ta'yin di dalam mazhab Imam Syafi'i. Mesti ditentukan bulan itu. Kalau kita sekadar niat saja aku puasa esok hari tunai kerana Allah Ta'ala, tak boleh. Mesti sebutkan bulan Ramadan. Dan yang kedua, mesti disebutkan tunai, wajib. Dua ini mesti disebutkan. Saja aku puasa esok hari dalam bulan Ramadan tunai kerana Allah Ta'ala. Yang ini tiap-tiap malam kita mesti lakukan. Artinya dalam mazhab Imam Syafi'i, tiap-tiap malam lepas daripada mengerjakan murid tarawih witir, maka mesti sebut niat itu. Ataupun sebelum azan tadi kata Ustaz, maka kita sebut niat puasa dalam bulan Ramadan. Kata Ustaz, dalam menentukan niat ini dalam bulan Ramadan ada dua. Yang pertama dalam mazhab Imam Hanbali, yang kedua dalam mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mewajibkan kita untuk berniat tiap-tiap malam. Imam Hanbali dia kata kita berniat puasa 1 bulan terus boleh saja aku puasa dalam bulan Ramadan kesemuanya pada tahun ini kerana Allah Ta'ala. Saja aku puasa dalam bulan Ramadan kesemuanya, artinya 30 hari dalam bulan Ramadan pada tahun ini kerana Allah Ta'ala. Boleh. Itu mesti kita lakukan di awal Ramadan, mesti dilakukan. Jadi kalau contohnya kita telah mengikut mazhab Syafi'i Hanbali, berniat puasa sepanjang bulan Ramadan. Katakan ada kita tertinggal niat di dalam mazhab Imam Syafi'i, ada yang kita tidak terniat, maka mazhab Imam Hanbali ini cover kita punya niat. Ditutupnya kita punya niat. Artinya Ramadan kita tetap dikira, tidak ada masalah. Yang kedua, perkara yang kedua dalam rukun puasa ini ialah menahan diri daripada sesuatu. Yang pertama, makan dan minum. Kita tidak dibenarkan makan dan minum dalam bulan puasa. Tak boleh makan dan minum. Kalau terlupa Ustaz, macam mana? Terlupa tidak apa. Tiba-tiba dia tengoklah Ustaz teringat waktu Ustaz di zaman umur dalam 13 tahun, 14 tahun. Ustaz dulu kan kita hidup di kampung. Kita di kampung ni budak-budak ini suka pergi, kadang-kadang pergi ke hutan. Jadi pergi ke hutan itu dalam papan-papan. Kamu tahu tak? Orang Sabah ni mesti tahu kan? Papan-papan apa namanya? Jadi dia macam macam mana tu lagi? Kuning-kuning kan? Jadi Ustaz makan dulu sikit.
Sudah makan baru Ustaz teringat buat puasa. Macam ini okey, tak ada masalah. Sebab kita bukan niat mau makan, dah kita ada niat mau makan, tapi terlupa. Ini dah apa? Kata Nabi SAW, man shoma wa nasiya fa akala wa shariba falyutim shawmahu. Fa innama at'ama Allahu wa saqahu. Siapa yang puasa, kata Nabi SAW, lalu dia terlupa, dia makan dan minum, maka dia boleh teruskan dia punya puasa. Sesungguhnya Allah SWT memberikan makan dan minum kepada dia. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Boleh teruskan kita punya puasa. Tapi kata Ustaz jangan pula sengaja. Sengaja ni lagi. Artinya ada makanan di situ kita pakai. Itu sengaja. Dah sengaja aku kan dah sengaja. Sengaja kita terlupa. Kita terlupa betul kita di puasa. Yang mana kita ini, kadang-kadang kita ini kan puasa ini datang sebulan sekali saja. Tiba-tiba kadang-kadang ada yang jadi kebiasaan kita, ada makanan di meja kita, kita pakai. Tiba-tiba lupa kita puasa itu. Yang kedua di sini ialah memasukkan sesuatu ke dalam telinga kita. Kita ada 4 anggota tubuh badan, lubang di tubuh badan kita ini. Yang pertamanya telinga kita, yang keduanya hidung kita, yang ketiganya mulut kita, yang keempat tubuh kita. Ini perkara yang terbuka di dalam anggota tubuh badan kita. Kita memasukkan sesuatu ke dalam telinga kita, kita memulut hidung kita, kita memasukkan sesuatu ke dalam mulut kita dan ke dalam tubuh kita, itu membatalkan puasa. Kalau kita mengintip itu ke dalam mata kita, ini tidak membatalkan puasa. Kenapa? Sebab mata bukan sesuatu yang terbuka. Mata bukan yang terbuka, kata Ustaz. Dia tidak boleh masuk benda itu secara otomatik ke dalam kita punya otak dan sebagainya. Tapi kalau 4 ini jaga-jaga. Kadang-kadang ada orang yang ngambil air wudu ni, kan kita mencuci mulut kita, pergi masuk ke namanya dengan sengaja mau minum, itu tak boleh. Ngambil kesempatan boleh dia minum. Orang mencuci mulut, dia minum boleh. Ini tak boleh. Anda dibenarkan. Begitu juga kita dah masukkan air ke dalam hidung kita. Itu merupakan perkara sunat dalam kita ngambil wudu. Tapi kalau dah sampai kita masukkan air ke dalam hidung kita, kita bisa masuk ke dalam anggota kita punya ni, kerongkong kita, tak boleh. Batal wudu. Tetap membatalkan wudu. Tidak boleh. Injection tidak. Sebab kita punya anggota tubuh badan ini bukan terbuka. Cuma saja kalau yang barang-barang halus tu dia masuk. Tidak ada masalah. Injection okey. Teruskan. Hukumnya cuma makruh. Makruh injection tadi sebab kita kadang-kadang kita lemah di dalam puasa, dan injection jadi kuat kita bagi. Itu makruh. Yang ketiga, muntah dengan sengaja. Sebab muntah dengan sengaja ini kadang-kadang kita termakan apa yang kita muntah itu. Kita termakan apa yang kita muntah itu yang membatalkan puasa. Dan seterusnya, ini berhubungan antara suami isteri. Orang muda ini mungkin tak faham. Orang yang sudah kahwin ini faham mungkin. Ini tak boleh. Singgung-singgung pun tak boleh berbadan. Faham tak? Tak boleh singgung-singgung. Apalagi kau pikir. Tak boleh. Sebab takut terlanjur. Takut terlanjur. Kita ni kadang-kadang tak kuat. Nampak bini kita, Aina macam-macam dia kita fikir. Ini masalah. Ada teringat satu peristiwa ketika Ustaz ambil master di Jordan. Peristiwa itu berlaku tahun 2011. Macam itu. Waktu itu Ustaz master di Jordan. Tapi sudah tinggal menulis ya Ustaz waktu itu. Jadi Ustaz mau balik ke Malaysia. Bila Ustaz mau balik ke Malaysia, ada seorang pemandu Arab. Dan dia kata antara talib pun, kau belajar di sini, kata ia talib magister fiqh wa usul. Kata saya belajar master dalam fiqh wa usul. Apa mesti kata? Apa mau tanya? Dia
Bila saya azan untuk kita buka puasa itu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia minum air sedikit, dia terus jima dia punya isteri. Orang Arab ini tak malu-malu kalau bertanya, tak malu-malu kalau bertanya. Dan kita macam mana? Batal aku punya puasa atau tidak? Azan saja dia kata, Allahu Akbar, Allahu Akbar, aku minum air sedikit, aku jima terus aku punya isteri. Tak tahan apa dia kata. Lain aku tak tahan kecantikan isteri aku. Allah Ta'ala di isteri macam mana cantik kan enggak, Allah Ta'ala pilih kata cantik. Jadi dia kata macam mana dia kata punya puasa batal ke enggak? Maka dia tidak batalkan puasa. Anda yang tidak asal kata itu tidak batalkan puasa sebab sebelum azan. Jangan sebelum azan kau buat. Sebelum azan kau buat memang batal puasa. Kita ni menjima isteri kita ni buat di kita kena kafarah. Kafarahnya ialah kita kena berpuasa 2 bulan berturut-turut. Sedangkan 1 bulan Ramadan pun kita tak mampu, mau lagi 2 bulan. Aina sakit itu. Siapa mampu puasa 2 bulan berturut-turut? Ada orang mampu puasa 2 bulan berturut-turut. 1 bulan pun kita komplain. Apalagi mau 2 bulan. Jadi jangan singgung-singgung kata Ustaz. Jangan pingang-pingang bini itu. Sabarlah, malam pun ada. Kan? Malam itu ada. Malam dibenarkan kita walaupun tidak ada masalah. Cuma yang tidak dibenarkan waktu siang ni. Waktu siang ni yang tidak dibenarkan. Kita dia ikut Nabi SAW. Ustaz, Nabi SAW mencium pada Siti Aisyah. Yang kita ikut Nabi SAW. Kata Siti Aisyah, karena Nabi SAW yutabbil ini wa huwa sha'im. Nabi SAW mencium Siti Aisyah sedangkan dia berada dalam keadaan puasa dalam bulan Ramadan. Wa man minkum yamliku irbahu, kama kana Nabi SAW yamliku irbahu. Siapa di kalangan kamu yang mampu untuk menahan keinginannya seperti mana Nabi SAW menahan keinginannya. Jadi kalau Nabi SAW mampu untuk berbuat demikian, kita ni sebagai manusia biasa tak mampu mungkin. Kecuali dia mungkin kita benar-benar mampu. Ada orang macam itu benar-benar mampu. Okey, silakan, tak ada masalah. Kalau sekadar mencium ini itu tidak membatalkan puasa, silakan, tak ada masalah. Kata Ustaz, kita stop dulu setakat ini. Kita mau kalau ada persoalan kita ada soalannya. Kita berhenti 6.30 ada 10 minit. Ada soalan? Ada soalan? Tidak ada? Ya, silakan. Macam mana sih? Musafir, okey. Ya, bagus. Kita sudah katakan tadi had musafir yang dibenarkan kita untuk berbuka di Sabah ini ialah 80 km kata Ustaz. 80 km. Bukan 80 batu, 80 km. 80 km itu artinya kurang daripada batu. Yang ini dibenarkan kita untuk berbuka puasa. Dalam keadaan sekarang ini, Ustaz minta maaf. Yang Ustaz tadi melarang kalau mau buka silakan buka, tidak ada masalahnya. Dalam keadaan sekarang kita musafir daripada KK ini pergi Bogor kan naik kereta apa? Ya kan? Kalau Ustaz naik pakai ekor dalam kereta itu, ya kan? Cuma rasa mungkin penat memandu lah, penat sih memandu sikit. Tapi kalau macam kita merasa macam dahaga, kita rasa macam ini terlampau panas, tidaklah juga kan? Sekadar pergi Bogor saja. Jadi kalau kita rasakan itu kurang memenatkan kita, kurang merasakan kita ni kita rasa masih bertenaga, boleh meneruskan puasa, kita teruskan puasa. Itu lebih afdal. Sebab kata Ustaz, berpuasa 1 hari dalam bulan Ramadan ini lebih baik daripada puasa 1000 kali di luar bulan Ramadan. Tidak kita dapat puasa dalam bulan Ramadan ini. Walaupun kita qada di luar bulan Ramadan, tak sama pahalanya dengan kita puasa dalam bulan Ramadan. Kalau sekadar kau pergi Bogor,
dulu orang dulu naik unta, kan? Mana ada ekor? Naik unta itu duduk macam itu. Kenapa itu? Entah tadi kereta, masya Allah, Avanza dari dan sebagainya. Tidak ada penat. Penat ke bang? Tidak kan? Honda lagi, masya Allah. Sebaiknya kalau kita rasa tidak penat itu, jangan abadi. Kalau pun contohnya kita pergi Semenanjung, pergi Semenanjung itu naik kapal terbang, kan? Bukan kita ikut jalan darat, naik kapal terbang. Dalam kapal terbang itu ada ekor dulu, bukan sekadar ada ekor, ada buah gari cantik-cantik ni, ya kan? Ya, kalau sekadar macam itu pergi Semenanjung naik kapal terbang, ada ekor lagi, tak payah apa? Kan? Lebih baik kita puasa. Kalau keadaan kita tak penat, lebih baik kita puasa. Kecuali kita penat duduk jalan darat, contohnya dari sini pergi ke Sedakan ataupun dari sini pergi ke Tawau, yang memang jauh. Dan walaupun ada ikut, tapi ya keadaan kita di Sabah ini tidak begitu mengizinkan. Memang kita penat, itu boleh buka. Itu kita rasa memang penat, itu bukalah. Tidak ada masalah. Tapi kalau yang sekedar dekat-dekat itu tidak payahlah, teruskan. Teruskan ini. Sebab pahala puasa dalam bulan Ramadan itu besar. Ada lagi? Ya. Ya. Kesannya. Makanan-makanan yang makruh di dalam bulan puasa ini, contohnya lah. Sebab itu kata Ustaz, kalau kita mau beli makanan itu kena tengok-tengok, kan? Artinya kita kena tengok dia punya ingredient, kandungan dia, bukan yang kita hantam yang pilih macam itu. Kadang-kadang makanan kita itu ada perkara syubhat. Perkara syubhat itu artinya kita tidak tahu apa yang dicampur di dalam makanan itu. Kalau kita tidak tahu, maka jatuhnya boleh jadi makruh. Innal halala baina wa innal harama baina wa bainahuma umurun mutasyabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Kata Nabi SAW jelas, ada yang halal, ada yang haram. Tapi kalau kamu ragu-ragu mengenai satu makanan itu, maka sebaiknya kamu tinggalkan. Jangan kita teruskan. Kita tengoklah ingredient, tengok ingredient. Kata Ustaz Ustaz ini mungkin hari itu di sini kan. Kalau yang I471, I322, jangan beli itu. Sebab itu sudah dipastikan ada kandungan haram di dalamnya. Ustaz belajar di pondok dulu di Pulau Pinang, jangan di Kedah. Ustaz antaranya alhamdulillah ikut persatuan pengguna Pulau Pinang, CAP, Persatuan Pengguna Pulau Pinang. Di dalam persatuan itu diorang mengkaji makanan-makanan ini. Persatuan Pengguna Pulau Pinang diorang mengkaji kandungan bahan-bahan di dalam makanan. Dan diorang beritahu antaranya ini I471, I322, ada lagi yang lain, tapi yang ini lebih besar. Ada ini jangan beli. Ustaz bukan bercakap sembarangan ni. Sebab Ustaz termasuk dalam persatuan pengguna. Di dalam ini kajian diorang lakukan. Diorang melakukan kajian itu bukan sembarangan. Diorang ada makmal itu. Diorang ada makmal. Jadi diorang boleh kaji benda itu. Jadi kalau ada benda-benda yang semacam ini meragukan, jangan dibeli kata Ustaz. Kalau dibeli, bila kita makan, dia akan memberikan kesan kepada kita punya hati kita. Memberikan kesan kepada kita punya hati. Sudahlah kita punya puasa makruh, mengurangkan pahala puasa kita, hati kita pun jadi orang kata jadi hitam. Makan benda-benda yang semacam itu. Baik-baik kita rajin sembahyang tarawih, oleh guna fatwa ni, dua aku mungkin hantam sendiri. Dan tiba-tiba dalam satu hari dia macam pangat pula pondok-pondok ni, baru 8 ialah, habis 8 cabut. Tidur. Kita sembahyang itu mula-mula itu, betul tu. Tapi kau tengoklah benda ini habis 8 tu, kau tengok, tak ada orang tadi di belakang. Ancam pun sudah. Ini adalah kekuatan kita dalam menaikkan
Ramadan tarawih. Sepatutnya kita ada kekuatan. Ialah bukan lagi usaha mewajibkan. Siapa mau lapan, silakan lapan. Tapi kalau orang sampai di 20 atau lagi ikut apa kita jual 20 kan? Kecuali ini ditetapkan oleh pengurusi sembahyang kita pada tahun ini 4 rakaat, okey 4 rakaat tidak ada masalah kan? Tapi kalau 20 saya kata ikut 20 misalnya kadang-kadang pergi satu masjid dalam kata sembahyang 4 rakaat, okey sembahyang kita dengar ya 8 rakaat tak ada masalah. Siapa yang mau sembahyang 8 boleh lah, siapa yang sembahyang 20 boleh 20 tidak ada masalah. Atau pengurusi, malam ini penat kita semua setuju kan? Yang penat pengurusi, jadi 8 ini okey, go back 8, tak ada masalah. Asal buat 8, 20 tidak ada masalah. Itu cuma perbezaan ikhtilaf kecil di kalangan para ulama. Ini perkara sunnah. Kalau kita nak masuk bayar tarawih pun boleh. Ustaz takut kamu penat tidak boleh tarawih, tak ada masalah. Ini perkara sunnah. Tapi dituntut kita untuk sembahyang tarawih untuk meningkatkan kita punya pahala dalam Ramadan ini. Kan di dalam Ustaz katakan tadi Ibnu Rajab di dalam kitabnya Lataif Ma'arif, dia menukilkan kata-kata Imam An-Nakhai. Kata Imam Nakhai selain puasa itu dia kata tasbihatul fihi afdalu min alf tasbih. Satu kali ini tasbih kita subhanallah, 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 ini 3 kali tasbih ya. Satu kali tasbih dalam bulan Ramadan lebih baik daripada 1000 kali tasbih di luar bulan Ramadan. Wa rak'atun fihi afdalu min alfi rak'atin. Satu kali rukuk di dalam bulan Ramadan lebih baik daripada 1000 kali rukuk di dalam bulan Ramadan. Satu kali sujud di dalam bulan Ramadan lebih baik daripada 1000 kali sujud di luar bulan Ramadan. Nah, untung lagi kita sembahyang tarawih itu berapa kali kita sujud? Berapa kali kita rukuk itu? Berapa pahala yang kita sudah dapat? Umur kita ini kata sendiri. Dan tak mungkin kita punya lagi pahala orang-orang yang tak tahu. Mana kita mencari pahala? Ini bulan Ramadan. Yang Allah SWT kurniakan kepada umat Muhammad SAW. Jadi janganlah kita ni kata Ustaz, kalau boleh makanan-makanan itu jangan dihantar saja. Ustaz yang menjual bulan Ramadan orang Islam, walaupun dia orang Islam, kadang-kadang dia bukan tahu. Walaupun dia orang Islam, kadang-kadang dia bukan tahu. Sebab itu Ustaz, kalau Ustaz membeli di bazar Ramadan itu, Ustaz bukan tengok makanan, Ustaz tengok orang. Kalau orang ni boleh tak boleh, Ustaz membeli walaupun dia punya makanan sedap. Kita ni boleh bukan tengok makanan, kita tengok orang tu macam mana orang. Boleh kan dan minta maaf ini bagi Ustaz. Ustaz kalau membeli barang, Ustaz tak menengok ni. Nanti makanan Ustaz menengok orang tu. Kalau orang tu yang jenis masya-Allah, payahlah kita beli. Aku ni beli tempat lain. Minta maaf Ustaz. Jadi soal makanan ini penting kita jaga. Terutama di dalam bulan Ramadan ini, jangan sampai menyebabkan hati kita jadi hitam, menyebabkan kita tidak dapat beramal dengan baik di bulan Ramadan. Ada lagi? Ada lagi kan? Ada lagi? Jadi setakat itu ya mungkin yang dapat kita bicarakan pada subuh hari ini. Kita insya Allah kita akan sambung pada subuh minggu depan sepanjang bulan Ramadan itu. Apa yang baik